Kardom pini bertar jik thapini prime time news hanmang pini le imoni teron pi. Aprang si bertang don pen cepajur medium de aprang bertang kung piar jik thap. East Karbi Anglong BJP amai pudon sing teron pen pater pi ponsi nokan lapen ing hoj di bape lapen ri kecevena son kirona sai tengpon. Free law rong along bang toxic quarantine ki do tumapan ametang ahem pachadam. Kolonga dolong ki waket penajok hawa araratum kaningri. Bertang kung piar jik dia dapet putot bertang ton pen cepajur midam senang. BJP mai phuman ke do dhon sing teron lapen alang li sang ho tumpen patir pi ponsi nokan lapen ing ho chidi bape lapen ri kachevena son keron pon pini arni tiliapor East Karbi Anglong district BJP committee mai phuman ke do dhon sing teron lapen kongchun bang dilip rong hangpen patir pi ponsi kaprek adi malong keron damason si pini nilitum news unifor Karbi Anglong asai hemalong wangsi nokan lapen ing ho chidi bape lapen re kachuan ason kirona sai dengpon man ke do dhon sing teron pen ke than ke amena jongjong pen si labang sa sai dengpon loputa than lapen alang li labang sa sai kaprek along sa tame dengpon bomlang puta than pon niri kamatha ke pilthia dang along corona virus mate isiao akai ho nangni tungna media stami kaprek ro stami kidutu pen promotung sam panstami nang tu media in sistemi social distance saputak same than pono ando se nitum la bharata janata party in sistemi ni mai phoi pen sistemi angni tu malong kira malam thela pulo jinangni tu pane rata phan chepatu pen nangni tu aphani di la mask pen sinitaya nang pi phan kamatha nini thong aprang no si pini nang litung phan kadoi pen chetong no pot nang litung phan ni hin besen ni rong no ni ki theulo je lason nang litung on news pen je Karbi Anglong rat dang phan ni churi no social maintain apan donang po pen masa bang enang po atheno na dowai mata klangela asi mask pen sinitaya la towal ke damote mask pan en ponang po so sini kadoi phanta arat na chunuri. News Desk report News Unifor Karbi Anglong Prilo Waisong High School along Bangkre toxic quarantine ki biatumaphan puthot hem pachadam West Karbi Anglong district Angkang Arlo Prilo Waisong High School along Angtan pen kiwang Bangkre toxic atumapan quarantine ke pado arni ke toxic pinya arni kang sampor phai pho apor amethang ahem pachadam toilo Labang Sohut Kironi Mondol Hospital DR Joython Timung Dr. Pumen Timung Kapili WDC Chairman Honsing Terang Kironi Police Station OC Anthony Rong Pilapen Rong Asar Monsing Bepen Danglo Kethe Kereatum Chetongdon si Kaita Sorkar Alam Patepek Dun Nangne Kedo Kathak Ingthir Jirsi Donangji Social Distancing Dower Nangji Amethang ahem chilerok sitame un an ke angtan ke barbede nangji lahai hui alam than paredon Kironi pen perta pangdakpon Sarhoning T News 24 Karbi Anglong Dongkamokam la pen Kironi adak adolong wak erajok hawar arat tumpen ki pemithu jepan kachuning ripon West Karbi Anglong Dongkamokam pen Kironi kachileng adak kolonga along thengpia dolong wak erajok hadak araltum kachehelaji phere meme anpin lo lasi prapchin pen kimrang pon thujia phanta hadak araltatum choning ripon pedo athema lapang so dolong le jong si avede tangte raratum chori cholan beha paper puta thek thedet polapen sung pikhang jangpo lapen kisu kyun e pusitame chepon chewanta thek thedet po lapen school kachali also maratum sitame chehela tun thek thedet po Athenon ta pheremime anpinlo adang hini hai hui anta damnorem anpinlo lasi prapchin pen kimrang ponjaphan PWD chairman lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM tumaphan rat pen chuning repon pedo Tongkamokam pen berta pangdakpon tikanto terang News 24 Karbi Anglong
Pinya bertala pansi kang tonilo tumi thakmi karom.